Kontoŋ Kabanaŋ Global Rainbow TV Italy bankoo kaŋ. Baadiŋolu, bii lafita meŋ kacaa la domandiŋ, wo le mu n na international protection o ti, meŋ keta asilo politikoo ti, sanji 5 kayitoolu moolu ye a loŋ ko a be i bulu. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta n hakiloo tu la baake, bayiri saayiŋ teŋ n be naa duŋ kaŋ December le kono, anduŋ doolu bi jee i ye a soto juuna le, doolu bi jee fanaŋ a maŋ mee baake i ye a soto. Mennu ye a loŋ ko i ye a soto saayiŋ, niŋ i maŋ a loŋ, i si kumakaŋo ɲiŋ lamoyi, i si a je ko i si a lamoyi. Bayiri n be naa duŋ kaŋ liifoo le kono meŋ keta December ti, moo jamaa bi jee to, i be hawujiriŋ puru ka taa suwo kono, lafita ka wolu kuwo kacaa domandiŋ, sanji 5 kayitoo be mennu bulu, i ka a fo meŋ ko international protection, asilo politikoo. Bari janniŋ ŋa duŋ wo kono doroŋ, ali ŋa n lamoyi domandiŋ, after n si naa duŋ ŋa kacaa, ali video ɲiŋ share, ali ye a commentolu ke jee to, i si a je moo jamaa si a lamoyi. Lafita ali kalamutandi la ko, moolu ye mennu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, anduŋ sanji 5 kayitoo le be i bulu, meŋ keta international protection o ti, i ka a fo meŋ ko asilo politikoo, hani sussidiaria 5 years olu be meŋ bulu, bayiri ɲiŋ kayita sanji 5 fuloolu le be keriŋ Italy bankoo kaŋ, political asylum o aniŋ sussidiaria asylum o, ɲinnu fuloo le be keriŋ Italian bankoo ɲiŋ kaŋ. Kiliŋ doo ɲiŋ, i ka a fo meŋ ko political asylum, warante asilo politikoo, wo mu sanji 5 ti tumoo meŋ na, i taata commission le, i ye a ɲitandi ko ite te muru noo la i la bankoo kaŋ, bayiri problemoo le bi jee to, bayiri mansakundaa ye i arrest le, warante i ye political problemoo le soto, i naata wo 5 years o dii i la, i la life is at risk, i te muru noo la i la bankoo kaŋ, wo sanji 5 i ye wo dii i la, i ka a fo le ko asilo politikoo. Sussidiaria wo le mu sanji 5 doo ti, meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ i taata commission na interview la, i ye i la story ɲiŋ, i ye a evaluate, i ye a jiibee kendeke, i ye a loŋ ne ko ite situation o meŋ be i la bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, i te muru noo la, bari maybe at 5 years koolaa, i si muru noo i la bankoo kaŋ ne, a si ke noo wo problemoo ɲiŋ, within 5 years time, wo problemoo ɲiŋ a be baŋ na i la bankoo kaŋ. Bari saayiŋ teŋ problemoo ɲiŋ a be exist riŋ ne hani saayiŋ. So ɲiŋ sanji 5 diŋ i ka wo dii wolu le la, i ka a fo le ko sussidiaria 5 years o ɲiŋ. Bari asilo politikoo ɲiŋ, wo le mu kayita ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a bambanta, a garantita ɲiŋ sussidiaria la 5 years doo ɲiŋ ti. Bari ɲinnu bee mu kayitoolu ti ɲinnu fuloo meŋ ye a loŋ ko i maarii te Italy bankoo bula noo la i ye taa i la bankoo kaŋ direct, ka flight o taa ka bo Italy bankoo kaŋ ka taa i la bankoo kaŋ, wo buka ke noo. Bayiri i ye kumakaŋo meŋ fo commission dulaa, interview dulaa, i ye a ɲitandi le ko ite te muru noo la i la bankoo kaŋ. So niŋ ite naata ke moo ti, i naata ticketoo saŋ Italy kono, i taata straight ali la bankoo kaŋ, niŋ i muruta naŋ doroŋ, so i be a je la ko Italy la authority le, i be a je la ko ite ye kumakaŋo meŋ fo warante tooɲaa te wo kumakaŋo ti, warante, bayiri i taata ali la bankoo kaŋ, a ka munta ko problemoo meŋ bi jee to, saayiŋ wo problemoo ɲiŋ a banta ite kaŋ. So wo si naa ke noo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la kayitoo ɲiŋ i si a muta noo la, warante i la kayitoo ɲiŋ i ye a tiɲaa, warante i la kayitoo ɲiŋ i ye a muta, i ye i murundi i ye taa commission na koteke. Bayiri i ye a ɲitandi i la le ka a fo ko ite te taa noo i la bankoo kaŋ. Bari i felenti i naata kayitoo ɲiŋ soto, i ye flight o taa ka bo Italy bankoo kaŋ ka taa i la bankoo kaŋ straight. Advice o be daameŋ to meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta a loŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i maarii wo kayita siifaalu be i bulu, i bi taa i la bankoo kaŋ, i te taa noo i ye taa jii i la bankoo kaŋ, i bi taa jii i la bankoo le kaŋ, bankoo meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata i la bankoo la. Comme ça, niŋ i mu Gambianoo le ti, niŋ ɲiŋ kayita fuloolu be i bulu, niŋ i bi taa doroŋ, i be ticketoo saŋ na Italy, i ye taa jii Senegal la bankoo kaŋ, Dakar. Bari niŋ i bi taa fanaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka scale ke European Union la bankoolu kaŋ. Niŋ i be scale ke la, i si taa noo Africa la bankoo kaŋ, i ye scale ke jee, meŋ keta ko Morocco, i si scale ke noo jee le, ka jii jee to, ka transit jee to, warante i ye taa Istanbul, Turkey, i ye taa, i ye transit ke noo jee to. Bari misaaloo kamma, ite bo noo la Italy, Rome, i ye a fo i bi taa France le, warante i ye bo Italy, Rome, i ye a fo i bi taa Barcelona le, i ye scale ke jee to, wo buka ke noo. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i la kayitoo ɲiŋ a si ke noo i ye naa a fo a la. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake. Anduŋ niŋ i bi taa Senegal fanaŋ, ŋa kibaaroolu soto ko niŋ a tara sanji 5 tiyolu le mu i ti, i lafita ka taa Gambia, niŋ i bi taa Senegal fanaŋ, i ɲanta ka visa ɲiniŋ ne, visa meŋ ye a loŋ ko i be i garanti la jee to ka a fo ko i ɲanta jii la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ɲanta moo soto la jee to meŋ ye a loŋ ko a be i lodge la jee to. So wo visa ɲiŋ, i ko wo le be keriŋ saayiŋ teŋ. Moo moo niŋ i ye a loŋ ko 5 years o be i bulu, niŋ i bi taa la Africa, Gambia doroŋ, i bi taa jii la Senegal, i ɲanta try la ko i ye ɲiŋ visa soto janniŋ i bi taa. Niŋ wo te, niŋ i futata airport o to, i be bataa la jee baake, warante i si i murundi naŋ noo, warante a ye ke i maarii bulu bataa ti. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, n bee ŋa n hakiloo tu ɲiŋ to. Niŋ wo bota jee to fanaŋ, ɲiŋ sanji 5 fuloolu fanaŋ, niŋ a tara ite mu moo le ti a be i bulu, i ɲanta i hakiloo tu la baake le, niŋ a tara i travelta, i futata Dakar kono, i ye boosoo taa puru ka taa Gambia kono doroŋ, niŋ i futata port, niŋ i futata frontière o to, Gambia niŋ Senegal la naaneo to jee, Gambia la immigrationolu mennu bi jee, i kana i la passportoo taa i ye a ɲitandi i la, i kana i la passportoo taa i ye a dii i la fo i si a stamp, because niŋ i ye a stamp doroŋ, niŋ ite muruta naŋ doroŋ, i be a loŋ na le ko i dunta ali la bankoo kaŋ ne. So, wo bi naa ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be i la kayitoo ɲiŋ tiɲaa la. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, m bee ɲanta n hakiloo tu la jee to. Niŋ ali ye flyoo taa, ali taata dii Dakar kono doroŋ, ali be boosoo le taa la ka taa Gambia kono. Niŋ ali futata frontière to doroŋ, ali ali la Italy kayitoo taa, ali ye a ɲita i la. Bari ali la passportoo, ali kana passportoo ɲiŋ taa ka a ɲita i la. Niŋ ali ye passportoo dii i la doroŋ, then therefore, niŋ i ye a stamp doroŋ, niŋ ite maarii muruta naŋ, niŋ i be i la kayitoo faliŋ na doroŋ, a si naa ke nambaroo ti, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la kayitoo ɲiŋ i si i balaa a la, because muŋ ne mu, i dunta i la bankoo kaŋ ne, i ye tampoo ke i la passportoo ɲiŋ bala. Anduŋ, ite duŋ i ye international protection le soto, meŋ ye a ɲitandi ko ite te muru noo la i la bankoo kaŋ, waranta i ye subsidiaria 5 years le soto, meŋ ye a ɲitandi ko within this 5 years time, i te muru noo la i la bankoo kaŋ. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, surtout niŋ ali taata jee to, ali futata immigration olu ma jee to, portoo to jee Karang, ali ali la kayitoolu ɲinnu taa, ali ye i maabo, meŋ keta ali la passportoo ti, i si a je ko i kana stampoo ke a bala. Niŋ wo nte, niŋ i maarii muruta naŋ Italy bankoo kaŋ, i be taa foo la le.